Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: март 13 рзы ихыркәшахоит аҭыԥантәи ахала усбарҭақәа рышҟа адепутатрахь акандидатцәа алхратә комиссиақәа рҿы ашәҟәы рҭагалара. Иаԥҵоуп Таиф Ачба ихьыӡ зху алитературатә премиа. Аԥсны аҵара аминистрра еиҿнакааит ашкол хәыҷқәа рыбжьара арҿиаратә конкурс «Акалам аԥышәара». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба усутә визитла март 17-18 рзы Москваҟа дцоит. Урыстәыла аҳҭнықалақь ахь ицо аԥсуа делегациа иара убас иалахәхоит адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи атәыла ахада иусбарҭа аусзуҩцәеи. Урыстәыла аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Григори Карасин иԥылараан ирылацәажәоит Аладатәи Кавказ ашәарҭадара алыршаразы Женева имҩаԥысуа аиҿцәажәарақәа. Март 13 рзы ихыркәшахоит аҭыԥантәи ахала усбарҭақәа рышҟа адепутатрахь акандидатцәа алхратә комиссиақәа рҿы ашәҟәы рҭагалара. Гәдоуҭа араион аҟны уи шымҩаԥысуа иазкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Сынтәа араионтәи, ақалақьтәи, ақыҭатәи еизарақәа рахь адепутатцәа ралхра амҩаԥгара азгәаҭоуп апрель 3 рыҽны. Лаврент Гәбаз, Гәдоуҭатәи араионтә алхратә комиссиа аиҳабы, ари аус инапы алакуижьҭеи 12 шықәса ирықәуп. Иара иажәақәа рыла, сынтәа араионтә еизара адепутатс аҟалара зҭаху рхыԥхьаӡара рацәоуп. Сынтәа егьырҭ ашықәсқәа ирыдкыланы ҳахәаԥшуазар, аԥшьгаратә гәыԥқәа иаҳа ирацәоуп. Иара убас иҟоуп ақыҭаҿы џьара аӡәы аизарала дықәдыргылар, ҩба-хԥа, ма аӡәы-ҩыџьа адепутатцәа аԥшьгаратә алхратә гәыԥқәа рыла ихықәдыргыло. 40-ҩык иреиҳауп иахьа зҽанызҵахьоу. Аха абра иацгьы, иахьагьы, иахьа шьымҭангьы абра даҽа хҩык рҽанырҵахьеит, аԥшьгаратә гәыԥқәа аиҿкаара изиааит. Макьана уаҵәы-уаҵәашьҭахь аамҭа ҳамоуп, абарҭ аҩымск ирылагӡаны сгәы иаанагоит, 60-ҩык рҿынӡа иҟалап. Аԥшьгаратә гәыԥқәа рнаҩс акандидатцәа рықәыргылара убасгьы азин рымоуп ақыҭатә еизарақәа. Акандидатрахь ашәҟәы аҽҭагалара зҭаху ирылоуп ԥшьҩык аҳәса. Уажәы Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатс иҟаз ԥҳәыс заҵәык лакәын. Акандидатцәа иреиҳабу 70 шықәса ихыҵуеит, иреиҵбу 26. Аҿар рхаҭарнакцәа акандидатцәа иреиҳаӡоу мамзаргьы абжьаратә ҵара рымоуп. Иааидкылан, Гәдоуҭатәи араионтә еизара адепутатцәас уаанӡеиԥш сынтәагьы иалырхуеит 30-ҩык. Март 14 рыҽны имҩаԥгахоит алхратә комиссиа аилатәара. Уи алҵшәақәа рылоуп ишеилкаахо Гәдоуҭа араионтә еизара ашҟа адепутатрахь кандидатцәас иқәыргылахо рсиақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟаз аԥхарра иахҟьаны ашыҵлақәа еиҭах ашәарҭара иҭагылеит, избанзар ицәырҵит аҟанҷ. Ҵыԥх зыӡбахә ҳамоу ахәаҷамаҷа ҳтәылаҿы изызҳауа ашыц зегьы аԥхасҭа анаҭеит. Аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҵлақәа иҷыдоу ахәшә рықәҭәан. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба имҩаԥигаз аилатәараҿы иҳәеит ашыц аиқәырхаразы аусурақәа ишрыцҵатәу. Шамиль Аӡынба дазҵааит араионқәеи ақыҭақәеи рҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Аилатәара иалахәыз аекологцәа ирҳәеит ҳтәылаҿы изызҳауа ашыц зегьы ашәарҭара ишҭагылоу. Аҟанҷ ашьха иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҟынӡагьы инаӡеит. Дара еицҿакны иазгәарҭеит ашыц ахәшәтәра иаарласны напшырктәу. Уи азы акраҵанакуеит амш зеиԥшроу, аусурақәа рымҩаԥгараан уи бзиазароуп. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иҟоуп 500-600 гектар иазхаша ахәшә. Шамиль Аӡынба иҳәеит, иаҭаху ахимикатқәа раахәара шеиҿыркаауа. Аилатәараҿы иалацәажәон ари атема иадҳәалоу егьырҭ азҵаарақәагьы. Март 11 рзы иԥсы ҭазҭгьы, 77 шықәса ихыҵуан иналукааша аԥсуа поет Таиф Аџьба. Аԥсны акультуреи акультура-ҭоурыхтә ҭынха ахьчара аминистрраҿы иаԥҵоуп уи ихьыӡ зху ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку арҿиамҭақәа ралкааразы алитературатә премиа. Абри атәы лҳәеит абрифинг аҿы аминистрра анапхгаҩы Ельвира Арсалиа. Аконкурс мҩаԥгалахоит хышықәса рахьтә знык. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ апоет Владимир Занҭариа игәы излаанаго ала, ари апремиа аԥҵара ахәыҷтәы литература арҿиара иацхраауеит. Ари апремиа хықәкы хадас иамоу алитература, ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку алитература иахьазнапы алаку ашәҟәыҩҩцәа, еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, зкалам ԥызшәо ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа, аҳәынҭқарратә цхыраара нас арыҭаразоуп хықәкы хадас иамоу. Раԥхьатәи имҩаԥысуа аиндаҭлара иаҵанакуеит Аибашьра ашьҭахь алитературатә рҿиамҭақәа ирыҩуаз абри 20 шықәса ирҭагӡаны. Уи нахыс есхышықәса, хышықәса знык имҩаԥысуеит ари иреиҳаӡоу алитературатә премиа. Таиф Аџьба ихаҭара, илахьынҵа, дызнысыз амҩа, ирҿиаратә мҩа, иԥсҭазааратә мҩа иаҵанакуа ҳажәлар ибзианы ирдыруеит. Иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит уҳәар алшоит. Имшынҵақәа ртәы уҳәару. Аха поетк иаҳасабала иара иааникыло аҭыԥ даараӡа иӷәӷәоуп аԥсуа литература, аԥсуа поезиа хаҭабзиарала ашьҭыхраҿы. Ахәыҷтәы поезиаҿы, ахәыҷтәы литератураҿы иара илагаламҭа ҷыдала иалкаатәуп. Убри ҳасаб азуны акультура министрраҿы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ассоциациа, абарҭ зегьы алархәны иаԥшьыргаз аидеиа даараӡа ҳлитература арцхцыхуеит. Ашәҟәыҩҩцәа абаҩхатәра змоу маҷҩымкәа ишыҟоугьы, абри еиҳарак дара аԥхьаҩцәа қәрала еихаҭәаахьоу аԥхьаҩцәа рышҟоуп аус ахьыруа. Ахәыҷтәы ԥхьаҩы изын имаҷуп иҳамоу. Убри аганахьала абри апремиа аус ауп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иахьатәи ахҭыс ари дырга бзиоуп. Ари ахҭыс иҳазцәырнагоит абаҩхатәра ҿыцқәа, асахьаркыратә ҩымҭа ҿыцқәа. Иахьа ҳаԥсуа театр, ҳжурнал «Амцабз» ахәыҷтәы ҩымҭақәа инарызрыцҳауа аамҭазы, иара ҳхәыҷбаҳчақәагьы инарыцәмаҷуа аамҭазы, ҳәарас иаҭаху, ари ҵыргәа бзиоуп, иацхраауеит, ицәырнагоит аҩымҭақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит апоет Таиф Аџьба изку адырраҭара «Абырҵкал». Уи авторцәа рҽазыршәеит уи ирҿиареи ихаҭареи раарԥшра. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган аҵара министрра еиҿнакааз арҿиаратә конкурс «Акалам аԥышәара». Уи иалахәын ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа згаз, аицлабра шымҩаԥысуаз атәы шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Гагра, Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Очамчыра уҳәа еиуеиԥшым араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтә аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа еиднакылеит арҿиаратә конкурс «Акалам аԥышәара». Есышықәса аҵара аминистрра аҟазареи абаҩхатәра ҷыда измоу ралԥшааразы имҩаԥнагоит аиԥш зеиԥшроу аицлабра. Сынтәа араионқәа ааба рҽаладырхәит, иара убас актәи абжьаратә школ, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат. Хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа рырҿиара аизырҳара, рбаҩхатәра аилкаара, аԥшаара. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит сынтәатәи аицлабра акыр аиҭакрақәа шалагало, уи зызкугьы аҿар иаҳагьы аинтерес рызцәырнагарц ауп. Абжьааԥны имҩаԥаҳгақәоз аицлабрақәа раасҭа акыр аԥсахрақәа алагалоуп. Уи аԥсахрақәа залагало шәарҭ аҵаҩцәа иҵегьы шәбаҩхатәра бзианы иаашәырԥшырц азыҳәаны, иҵегьы шәеицлабра аинтерес аҵаларц азыҳәаноуп изыҟаҵоу. Аицлабра еихшан ԥшьеетапкны: ахыҭҳәааҩра, апоезиатәи аиллиустрациатәи аконкурс, иара убас афотожурналистика. Акомандақәа рҟынтә аӡәаӡәа конкурск азы аҭакԥхықәра рыдуп. Иаагозар, Аҟәа ақалақь акоманда аҟнытә Зураб аиллиустрациа иазкыз аицлабраҿы иҭихыр акәын иара иалихыз аҩымҭа иадҳәалоу асахьа. Ҳара ҳкоманда ақалақь Аҟәа иахьӡуп «Аҽаӡә», убри азыҳәан саргьы атема иалысхит «Аҽаӡә», Дырмит Гәлиа иҩымҭа аҟынтәи. Абыржәы ссахьа ҭысхыр сҭахуп иара ашьхаҟны иқәгыланы, уи иашьҭахь ашәарыцацәа ахьгылоу убри ишьырц рҭахуп, иара ахаҭа ихәыцуа, сыԥароу, саангылароу, сыбзоу, ну, ишԥаҟасҵари ауп, убри ахәыцшьа алақәа рыла иаасырԥшыр сҭахуп абри асахьаҭыхымҭаҿы. Зураб ихықәкы анагӡараҿы абжьгарақәа ииҭеит аицлабра аӡбаҩ, асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа. Иҳәатәуп ахәыҷқәа рхы шаадырԥшуа, рдыррақәа зеиԥшроу ахә шыршьо аӡбаҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа, ажурналистцәа, асахьаҭыхҩцәа, ажәакала, аҟазара иадҳәалоу ауаа. Идырым Аԥсны ҳәа хьӡыс измоу аицлабраҿы ахәыҷқәа еиҭарҳәар акәын иӡыргам, зыӡбахә дырым ҭыԥк аҭоурых. Ахәыҷқәа ражәабжь хадырҭәаауан афотосахьақәа. Ари аицлабра даара аинтерес аҵан. Ҳара иахьа ицәырааго идырым аҭыԥ иахьӡуп «Ан лгәы ахьхаз» ҳәа. Ҳаҵанакӡаразы ҳаҭааит Арасаӡыхь ақыҭа. Апублицистикатә конкурс иалахәыз хазы иго ауадаҿы итәан, дара ирҭахыз атемала ирыҩуан ахыҭҳәаа, уи азы ирзыԥҵәан сааҭк аамҭа. Сара атема хадас иаласхит «Дацла ԥашәла сыдгьыл саласоуп». Ишԥабцәыуадаҩу? Мап, сара сгәаанагарақәа зегьы ара ианысҵоит, сара схәыцрақәа зегьы сыдгьыл иазкуп, убри аҟнытә иуадаҩхаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа аконкурс цыԥхьаӡа рхы шаадырԥшыз ала еилкаахон алҵшәагьы, еиҳаны ахәшьаразы аус егьит аиааирагьы. Апублицистика аконкурс аҿы актәи аҭыԥ еицеиҩыршеит Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони. Аиллиустрациа аконкурс аҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи актәи абжьаратә школ. Апоезиа аганахьала зегь реиҳа рхы бзианы иаадырԥшит, аԥхьахәгьы ргеит Очамчыратәи акомандеи аҳәынҭқарратә лицеи. Афотожурналистикаҿы Очамчыра. Аиааира згаз иранашьан аҳамҭақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысит Иван Кортуа игәалашәара иазкыз «Аԥхьарца» зыхьӡыз аԥсуа жәлар рмузыкатә инструментқәа роркестрқәа афбатәи республикатәи еицлабра. Ари аныҳәа сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥган Очамчыра ақалақь аҿы. Иазгәаҭатәуп иара есышықәса амҽхак аҽшарҭбаауа. Сынтәа иара убасгьы аныҳәа мҩаԥысуан аицлабра аҳасабала. Уаҟа иалкаахаз аколлективқәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аконкурс аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иара зегь раԥхьаӡа иргылан хықәкыс иамоуп изызҳауа аҿар, аԥсуа музыкатә инструментқәа агәыбылра дыркра, афольклортә музыкатә ҟазара амырӡра. Сынтәа раԥхьаӡа акәны аконкурс аформа аҳҭеит. Иара фышықәсоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи, аха аԥхьа иара ус ныҳәак аҳасабала имҩаԥаҳгон, избанзар уи иҿыцын, иалахәыз ҿыцын, ҳзышьҭаз еиҳараӡак ахыԥхьаӡара акәын аԥхьа иргылан, аха уажәы убри аамҭа ҳааины ҳҭагылеит, ахыԥхьаӡара, уи аҩаӡарагь ацзар акәхеит, убри аҟынтәи аицлабрахь ҳаиасит. Аицлабра уи аҿиара иасимволуп, аизҳара иасимволуп, убри аҟынтәи шьҭа хәыҷык агәыԥқәа иалахәу рыҩаӡара, сахьаркыратә ҩаӡара ҳаракхо ианалага, абри аформахь ҳаиасит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара зҽаԥсазтәыз, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара агәҭаны аханатә игылаз, еицырдыруа ауаажәлар политикатә усзуҩ Нестор Зардониа 80 шықәса ихыҵит. Аибашьра аветеран иҳәоит, аԥсҭазаараҿы иагьа мыҟәмабара ихы игахьазаргьы, насыԥ змоу уаҩны ихы шиԥхьаӡо, избанзар Аԥсны ахақәиҭра амоуп, агәра игоит аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шазыԥшу. Нестор Зардониа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит уаха амш еикәшара иацу аҟны. Ааԥын иацуп аныҳәақәа маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ақьырсианцәа ачачқәа рыӡрала иазгәарҭо аныҳәа. Арлахҿыхреи агәырӷьареи зцу ныҳәоуп жәытәнатә аахыс изгәарҭо Масленица ҳәа изышьҭоу ааԥын иаанаго аныҳәа. Ари аныҳәа азгәарҭоижьҭеи крааҵуеит, еиҳарак аларҵәара ахьамоу Урыстәыла ауп. Уи аныҳәа илахҿыхны агәалаҟазаара бзиа ацны имҩаԥыргоит. Ари аныҳәа есышықәса февраль мза анҵәамҭа, март алагамҭа иақәшәоит. Аӡын хьшәашәа анаҩс зегь азыԥшуп иԥхоу амра шәахәа хаа зцу ааԥын. Ажәытәуаа ихарҵон, ааԥын ааира иацхраатәуп ҳәа, убри аҟынтә имҩаԥыргон ари аныҳәа. Уи атрадициақәа иахьанӡа иааиуеит. Масленица — это очень древний образ. Древние люди верили, что когда сжигают Масленицу, она уносит беды, невзгоды, все печали уходящего года. Люди забывают про стылые зимние вечера, радуются приходу весне. Ажәа Масленица зызку ҳәа ирҳәо иамоуп аҵакқәа ҩба. Актәи, ари аныҳәа азкын ааԥын аԥылара, егьи аџьгара алагамҭа. Уи ашьҭахь акәацлыхи ахшлыхи рыфара азин ыҟамызт. Ари аныҳәа азгәарҭоит мчыбжьык. Убас амшын аԥшаҳәаҿы ауаажәларратә еиҿкаарақәа реидҵа «Русское содружество» еиҿнакааит ари аныҳәа. Уи рхы аладырхәит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Урҭ ирзеиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа аныҳәатә гәалаҟазаара рыцын. Ахәыҷқәа гәахәарыла рхы рыладырхәуан ахәмаррақәа. Раԥхьа дара ирзеиҿыркааит хбала амшын ахылара. Исгәаԥхеит, иҵегь уахь сцар сҭахуп. Ибзиан ҳкатаит, иаҳгәаԥхеит. Ачачқәа бзиа избоит, афара абри аныҳәа убри изкуп. Ааԥынтәи аныҳәа Масленица мчыбжьык ицоит, уи аамҭа иалагӡаны ирӡоит ачаџьқәа, аигәылацәа еиҭанеиааиуеит, иааиуа ааԥын еигәырӷьоит. Амчыбжь аҵыхәтәаны, амҽышаҽны, зҳәаақәа ҭбаауа ари аныҳәа хҭыркәшоит. Асмаҭ Шьакаиа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа ҭышәынтәалам, анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иахҟьаны асабша Аԥсны иналак-аалакны, иналаршә-ааларшәны амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, аҳауа ԥхара 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Амҽыша аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп, аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны иҳаракхоит, аҳауа ԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥша изадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа, асабша ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 10 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа. Март мзазы лассы-лассы ақәа леиуазар, аԥша ӷәӷәазар, апрель мзазы амшқәа ҭышәынтәалазаауеит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит аманшәалареи алахҿыхреи. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.